paljud muidugi arvavad, et lennuinseneri põhitööks on hoida käes seda mutrivõtit. Aga tegelikult pole see nii. Õhusõiduki ehitus ja hooldus erialal saab sinust oma valdkonna insener, kes omandab teadmised kõige selle kohta, kuidas tänapäeval üks õhusõiduk toimib. Näiteks õpid sa tundma mehitatud ja mehitamata õhusõidukite juhtimise pardasüsteeme, navigatsiooniaparatuuri ja mootoreid. Sinu ees avaneb võimalus töötada kõikjal üle maailma, aga mitte ainult välismaal, vaid ka Eestis. Sest ka Eestis on võimsad ettevõtteid, kelle juures vinget karjääri teha. Näiteks ma tean ühte kohaliku ettevõtet, kes otsib just selle eriala inimesi, kelle tööks on liikuda maailmas ringi ja langetada ostuotsuseid miljoneid maksvate reisilennukite kohta. Ega see lennundushoolduse eriala mul päris mööda külge maha ka ei jookse, sest nagu näha, eralennukid on mul juba mitu. Ja kui tekib aegalt selline tunne, et tahaks ise ka näpud õliseks teha, siis hoian päris hästi hoolduskuludelt kokku. Aga selles mõttes tegelikult ma ei ole mingi erand, sest ma olen kuulnud, et ka Ristol pidi sellel erialal päris hästi minema. Tehniku erialal võib tegelikult väga kaugele jõuda. Sinu ülesandeks on lihtsalt haarata sellest võimalusest kinni ja teha esimene samm selle toreda teekonna suunas.